Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ нӕ республикӕйы цӕмӕй сног кӕной, уый тыххӕй кусынц сӕрмагонд проектыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕй. Лац дондзӕуӕн хӕтӕлты арӕзтад ӕмӕ Уӕллаг Фыййагдоны дондзӕуӕн системӕйӕ баиу кӕныны проектон-сметон документаци хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ацыд паддзахадон экспертизӕ. Ахӕм хатдзӕг скодтой дондзӕуӕн хӕтӕл Урсдонӕн дӕр. Сараздзысты дзы 2400 кубон метры дон фӕстауӕрцгӕнӕн бынат, 16 километрӕй фылдӕр та дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Заууат уавӕры ныртӕккӕ сты Дигорайы хӕтӕлтӕ. Цалцӕг кӕныны тыххӕй проект паддзахадон экспертизӕ ацыд. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ раивой хӕтӕлты 115 километры. Алагиры районы дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ тагъд райдайдзысты. Нырма уал сӕм специалисттӕ хъуамӕ ӕркӕсой. Зӕгъӕм, Алагиры раивдзысты дондзӕуӕн хӕтӕлты 19 километры. Проектон гӕххӕттытӕ снысан кодтой Тарскӕйы цалцӕггӕнӕн куыстытӕн дӕр. Уым та фӕнд кӕнынц дондзӕуӕн хӕтӕлты 35 километры раивын, ӕртӕ дон фӕстауӕрцгӕнӕн бынатмӕ базилдзысты ӕмӕ ма сӕм иу бафтаудзысты. Ӕмткӕй райсгӕ ӕппӕт уыцы куыстытӕн бахъӕудзӕн 5 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фӕнд кӕнынц алыхуызон федералон программӕты архайын.